Baraka Lmasiḥ fell-awen, aytmaten d tiyessetmatin, win i ɣ-d-ttwalin. Daɣen, tikkelt nniḍen, aql-aɣ nekcem-d ar ɣur-wen. Anṣuf yis-wen, anṣuf yis-neɣ ar ɣur-wen. Tanemmirt-nwen imi ɣ-teṭṭafarem di tedwilin-nneɣ, imi nsemma lqahwa n talwit, neɣ lqahwa n Dda Qasi, akken i s-nsemma. Ass-agi daɣen i nuɣal-d ar ɣur-wen s leḥmala, s lferḥ. Nettmenni di Sidi Ṛebbi ad nili fessusit fell-awen. Qqimet-d yid-neɣ i wakken ad d-nawi daɣen yiwen n sujet ɣef wayen ɛnan. Ass-agi ad d-nini waqila ad nehder ɣef aqerru n tmezgida. Tanemmirt a Lyas, tanemmirt a Ibrahim, mi d-tusam ar ɣur-neɣ daɣen tikkelt nniḍen. Ass-agi, ma tebɣiḍ ad nebdu kan akka taẓallit, ma ihwa-yak, ɣef wid i d-yettwalin, ad tbarkeḍ s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s kra n yimeslayen akka, gma Ibrahim. Amin. A Baba Ṛebbi, nerra kullec gar ifassen-ik, d kečč ara ɣ-d-ifken imeslayen ilaqen, imeslayen ifazen ad d-yasen s Ṛṛuḥ-ik iqedsen, a Baba Ṛebbi. Iwakken ad nissin, ad nelmed, ad nefhem acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Iwakken merra widak i ɣ-d-isellen ad fehmen d acu mu qqaren tamezgida, Sidi Ṛebbi, leḥmala n Sidi Ṛebbi, iwakken ad ẓren amek armi abrid n Sidna Ɛisa d abrid n tidet, n tudert, n dayem. Amin. Amin. S yisem n Sidna Lmasiḥ. Tanemmirt Ibrahim. Tanemmirt-nwen kenwi i ɣ-d-ittwalin, tikkelt nniḍen. Akken nennum daɣen, ass-agi ad nebdu tadwilt-nneɣ s yiwen n ccna i yezmer ad ɣ-d-ixdem gma-tneɣ Samir i yellan gar-aneɣ akked Ɣilas. Ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen. Tanemmirt-nwen. Ccna-agi ad d-ɣenniɣ, isem-is Tura qrib ad yali wass. Amin. Tura qrib ad yali wass, ur k-yettabaɛ ara yiḍ. Tura qrib ad yali wass, ur k-yettruẓ ara usemmiḍ. Sidna Ɛisa mi ara d-yas, ad yerzu yakk ɣef tarwa-s, seg wulawen ad s-yekkes lɣiḍ. Sidna Ɛisa mi ara d-yas, ad yerzu yakk ɣef tarwa-s, seg wulawen ad s-yekkes lɣiḍ. Igen aqdim ad yefnu, ajdid ad yeṭṭef amkan-is. Lqaɛa yid-s ad teddu, tayeḍ ad d-tas deg ubdil-is. Sidna Ɛisa mi d-yedlu, d netta i nettraǧu, ad yesdukkel arraw-is. Sidna Ɛisa mi d-yedlu, d netta i nettraǧu, ad yesdukkel arraw-is. Si tegnewt mi ara d-iṣubb netta yakk d lmuluk-is, ad ten-iceggeɛ yal tama, ad d-jemɛen yakk arraw-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. A ɣ-yesfeḍ imeṭṭawen. tameqqrant, lbaraka n Lmasiḥ fell-awen ula d kenwi. Ṣaḥit ay Ɣilas. Tanemmirt a Lyas, tikkelt nniḍen, aql-aɣ nesla-d i ccna-agi, Sidna Ɛisa qrib ad d-yuɣal, ha? Amin. D netta i ɣ-ittekksen asemmiḍ, d netta i ɣ-ittekksen laẓ, i ɣ-ittekksen lweḥc, d netta i yellan d ameksa-nneɣ, akken d-nenna di tedwilin iɛeddan, i t-id-yenna wawal-is, d netta i d ameksa lɛali. Yerna d netta i d aqerru n tmezgida, d netta i d-ixelqen timezgida. Akka, a Lyas? Amin. D acu i d leqsed n Sidi Ṛebbi imi d-tella tmezgida? Xaṭer awal-nneɣ akken d-nenna, nebda-t-id si tedwilin-agi, nettmeslay ɣef tmezgida, ad s-nkemmel kan. D anwa i tt-id-ixelqen akka d-nenna? D lebɣi n urgaz neɣ d lebɣi, yeɛni n umdan neɣ d lebɣi n Sidi Ṛebbi s yiman-is? Di tazwara, timezgida, Sidna Ɛisa s yiman-is i tt-id-ixelqen, d netta i tt-iselḥuyen. Awal-agi ad t-naf di Linǧil n Matta, ixef wis 16, taseddart tis 18, anda s-yenna i Buṭrus, Buṭrus lmeɛna-s aẓru s tegrikit. Yenna-yas a Buṭrus, yenna-yas, ɣef uẓru-yagi, lmeɛna n wawal, yenna-yas, kečč i yettusemman aẓru, fell-ak ad bnuɣ timezgida-inu, tiwwura n lmut ur sseɣlabent ara fell-as. Amin. Amin. Acu lmeɛna n wawal-agi? Llan kra fkan-as snat lemɛani. Llan wigad ifehmen belli d Buṭrus i yellin timezgida, yettunefkan-as-d ttesriḥ, neɣ fkan-as-d l'autorité sɣur Sidna Ɛisa. Donc, d netta i yellan d aqeddac ara ifetḥen timezgida. Daɣen, win ara, wigad ad d-yasen deffir-s ad tt-fetḥen, alamma d les papes i d-nufa si tazwara. Llan kra nnan-ak, mačči d Buṭrus ad tt-ifetḥen, mačči netta i yesɛan tisura n tudert, lumeɛna s wawal-nni ara d-yini, s cchada-nni-ines, s wass ad d-ibeggen Sidna Ɛisa, d tinna ara yeǧǧen wiyaḍ daɣen ad amnen ɣef cchada-nni d-yenna, daɣen s yiman-nsen ad xedmen neɣ ad xelqen neɣ ad nnejmaɛen, ad d-fken timezgida, akken daɣen si lǧiha-nsen ad cehden f wayen ixdem Sidna Ɛisa di tudert-nsen, akken daɣen wiyaḍ ad amnen f le témoignage-nsen, témoignage des apôtres, balak ugad ifehmen taṛumit, timezgida tebna f le témoignage des apôtres, f cchada n inelmaden n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nekni nettamen s wawal-agi d-nniɣ, bu sin, bu sin-agi, anda timezgida tebna f cchada n ugad yumnen f Sidna Ɛisa. Mačči d amdan ad tt-iselḥun, mačči d amdan a yilin d aqerruy-is, ayagi, lmeɛna-s dɣa, il est en contradiction, puisque Sidna Ɛisa d aqerru, yezmer ad yili Sidna Ɛisa deg igenni, amdan di lqaɛa. Umeɛna, Sidna Ɛisa iɛemmed i wakken timezgida-ines ad tbedd ɣef cchada n wigad yumnen yis. Wagini d awal iṣeḥḥan, axaṭer nekkni yellan d imasiḥiyen, nettcehhid-d di mkul tama, ar wigad i d-nettemlili yal ass, nettcehhid-d acu yexdem Sidna Ɛisa deg-neɣ. Amin. Amin. D netta i yebnan timezgida-is, d netta i yeqqimen d aqerru fell-as, d netta kan umi tuɣal lɛaḍima, xaṭer d netta i yettḥaraben ɣef tmezgida-ines, d netta i yettnaɣen fell-as, xaṭer akken d-nenna di tedwilin iɛeddan, cciṭan yeddawar-aneɣ-d, yeddawar-d i tmezgida-ines, yeddawar-d i yal yiwen deg-neɣ, s kra n win yumnen s Lmasiḥ, i wakken ad yerreẓ liman-nneɣ di Lmasiḥ, xaṭer akken d-nenna, cciṭan ur tuqa lmeɛna ma yehlek umdan, neɣ yeḍɛa, neɣ netta yebɣa ad yerreẓ timezgida i d-yesbedd akka Sidi Ṛebbi. Deg imi s-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ i Buṭrus, akka i d-tenniḍ, axaṭer tbedreḍ-t-id, yenna-yas, tiwwura n lǧahennama ur zmirent ara, ur sɛant ara tazemmar, neɣ ur zmirent ad xedment acemmek ɣef wayen yeɛnan timezgida-is i d-yesbedd Lmasiḥ. Xaṭer akken i nettwali ass-agi, aṭas n yemdanen i d-isbedden iman-nsen, uɣalen bɣan ad rren iman-nsen nitni d iqerran n tmezgida. Tudreḍ-d akkagi, les papes-agi, yeɛni d imdanen am nutni am wiyaḍ, Sidi Ṛebbi ur s-yenni ara i Buṭrus, d kečč ay ara d aqerru n tmezgida. Yenna-yas, ad sbeddeɣ, d akkagi. Akka i s-yenna ara keččini d aqerru, ad yeqqim dima d Lmasiḥ. Mais akka i qqaren, d ayen yesseḥzanen, imi imdanen mazal ttɛebbiden amdan nniḍen, ssemɣaren amdan nniḍen ur yefkin ara tudert fell-asen, ur yefki ara, ur yeɛtib ara fell-asen. Bɣan ad t-rren d netta i d aqerru, d netta i yettxemmimen fell-asen, d netta ad d-ittawin lexbarat, yeɛni, yeɛnan tigelda n Sidi Ṛebbi, i wid yettamnen s Lmasiḥ. Netta lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d netta kan i yeqqimen d aqerru, iḍelli, ass-a, i lebda. Bɣiɣ kan ad kemmleɣ awal-agi i d-tenniḍ yesɛa lmeɛna, alaxaṭer ma d amdan i ibedden ɣef l'église, akka i d-tenniḍ, ma d nuɣal d les papes, ma d wagi d lmeɛna-s, ad yuɣal ma d netta ara k-d-ifken leslak. Or que amdan yezmer ad k-isellek. Donc, ad t-id-iniɣ s trumit i wigad bac ad nili au clair, l'église n'administre pas le salut. L'église ur d-tettak ara leslak. Donc, aṭas balak ad iruḥen ar l'église, akken ad ttwaselkeɣ. Tagi, ad tt-ikkes si lbal-is. Anwa i yettselliken? Sidna Ɛisa. Netta i k-iqqaren, aset-d ɣur-i kenwi yenneɛtaben, yeɛyan, ad wen-d-fkeɣ ṛṛaḥa. S kra n win ay yamnen yis, ad yettwasellek. Donc, wigad yettabaɛen imdanen, ad ttkellixen f yiman-nsen, ad s-inin, ad ɣ-d-yefk leslak, ad ɣ-d-yefk, ad s-naɣ awal, acu d-yenna lpap, neɣ acu d-yenna win akka ttamnen, acu d-yenna, d awal-is ay iɛeddin, mačči d awal-is. D awal n Sidna Ɛisa ay iɛeddin. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d, a nnger n wemdan ay yetteklen ɣef wemdan nniḍen. Win ay yesbedden liman-is deg wemdan nniḍen. Axaṭer win am akken yerra-d amdan nniḍen, yeṭṭef amkan amezwaru deg wul-is, di tudert-is, ini Sidi Ṛebbi, a nnger n wemdan i d-icuban wayagi, axaṭer akka d-nenna, d Sidna Ɛisa kan i yefkan tudert-is fell-aneɣ, ur tt-yefki ara wayeḍ nniḍen. Anda i k-yehwa muqel-d, ama d tameṭṭut neɣ d argaz nniḍen, neɣ d l'institution, neɣ d l'église, neɣ d lḥaǧa nniḍen, d Sidna Ɛisa kan. Yebɣa ad yeqqim dima d aqerru, axaṭer d netta kan i yeẓran, i iɛelmen, d netta yeɛni i d-isbedden ayagi d axxam-is. Am umdan yebnan axxam, d axxam-is, d ayla-is, ur yezmir ara wayeḍ ad s-yini d nekkini i t-yebnan deg umkan-ik. Tidet xas akken amaṣut-nni yewwi-t-id, i s-iqqar akken i s-ihwa, akken i s-ihwa, amaṣut-nni ixelleṣ-it, donc d axxam, ur d-neqqar ara d axxam umaṣut-nni, akka. D axxam n win akkenni i d-iqesden ad t-yebnu yakan. D acu kan, akka nezmer ad nqeddem akka ciṭuḥ ar zdat, Ibrahim, ma yella tesɛiḍ akka kra imeslayen ad t-id-tiniḍ ɣef wayen yeɛnan Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lebni i d-iqsed yak, yeɛni yebna timezgida-ines. Tanemmirt ay Arezqi, nekk bɣiɣ kan ad d-ḥyuɣ awal-nwen di tebrat At Ifasus, ixef amezwaru, di taggara n yixef amezwaru, yenna-yas Sidi Ṛebbi, yerra kullec seddaw iḍarren n Lmasiḥ, yerra-t daɣen nnig kullec d aqerruy ɣef tmezgida. Donc, mačči d ayen ara d-nernu d ajdid, anwa d aqerruy n tmezgida? D Sidna Ɛisa. Yernu, akken i d-tenniḍ, di Matta 16, taseddart 18, yenna-yas, ad k-rreɣ d aẓru. Yeɛni, acḥal-agi nehḍer ɣef tmezgida d iẓra yettnekmalen i wakken ad xedmen tamezgida, ad ibnun. Ad ibnun, voilà. Donc, Buṭrus d aẓru seg iẓra. Akka ad uɣaleɣ ad d-ḥyuɣ awal-ik akken i d-tenniḍ, leslak, yiwen n leslak i yellan, d leslak n Sidna Ɛisa. D Sidi Ṛebbi i d-yefkan yiwen n leslak. Ur nezmir ara ad d-nini ass-agi d amdan, akken ara d-iniɣ, nekkini ttẓallaɣ yal ass fell-asen, widak ad ruḥen ar umdan i wakken ad sen-isemmeḥ. Ad ruḥen ad d-aɣen, s tefransist qqaren-as les sacrements, les reliques, ad d-aɣeɣ leslak. I zik, winna yeɛni i ifehmen acḥal n leqrun ar deffir, Luther, yufa-d belli amek armi, ma yella keččini tesɛiḍ, yeɛni tesɛiḍ idrimen, tzemreḍ ad d-taɣeḍ leslak, ad truḥeḍ, tu achètes une relique, tu achètes un sacrement, ma d aẓawali meskin, win ur yesɛan ara walu, ur yesɛi ara kra, ilaq ad yezzenz kullec i wakken ad d-yaɣ leslak-nni. Neɣ ur yesɛi ara, yumen Sidna Ɛisa, yumen Sidi Ṛebbi. Lameɛna ulac leslak, ilaq ad t-id-taɣeḍ leslak-agi. Ihi, nekkini, yeɛni, akken umneɣ, imi deg wawal n Sidi Ṛebbi, d Sidna Ɛisa i d aqerru n tmezgida, d Sidna Ɛisa i d-ifkan tamezgida, d Sidna Ɛisa i yerran, i yefkan, yeɛni, amek ad k-d-iniɣ, asfel, iman-is d asfel. Non, je parle d'un piédestal, yeɛni amkan ifazen mliḥ, yefka-yas amkan ifazen i Buṭrus, lameɛna Buṭrus d amdan am nekni. Donc, icebba-d Ṛebbi, ilaq ara neffeɣ si lmeɛna n wawal n Sidna Ɛisa i ɣ-ifkan imekwan merra. Mkul yiwen yesɛa amkan di tmezgida. Acu tamezgida n ṣṣeḥ? D Sidna Ɛisa, d netta i yellan deffir-s. Voilà. Yella-d, yettili, u ad yili i lebda. Amin. Amin. Cwi kan, yakan, xaṭer Sidna Ɛisa d aḥeqqi, Sidna Ɛisa d imqeddes, Sidna Ɛisa ifaz f imdanen ukelli, enfin, netta i iɛacen bla ddnub, yusa-d iqbel, axaṭer yella uqbel, ilaq ad t-id-nesmekti, Sidna Ɛisa ur d-yusi ara kan akka, ur d-yettwaxleq ara, lameɛna yella yakan, axaṭer iqqar-d uqbel, Uqbel ad texleq ddunit, illa. Neɣ akka, netta yellan d ameslay n Sidi Ṛebbi, yellan d awal n Sidi Ṛebbi, yewwi-d akka lǧetta, yeɛni, am lǧetta, iɛac-d akka am nekni, lameɛna yeqqim dima d aqerru. Xaṭer, neɣ ma ad d-nini, netta d amdan, amek ara yili d aqerru n tmezgida? Non, netta yella, yeɛni, déjà d Sidi Ṛebbi s yiman-is, lameɛna yusa-d ṣṣifa n umdan, di lǧetta n umdan, yeqqim dima d aqerru n tmezgida, xaṭer d netta akken nenna d isli, yettheggi-d timezgida am teslit, i wakken ass n wid ad d-yaweḍ, ad d-yuɣal, ad d-yaf timezgida-is thegga, tewjed am teslit yettheggin iman-is ar zzwaǧ. Donc, i wakken vraiment Sidi Ṛebbi ad isteṛḥeb yis, ad nɛic i lebda yid-s. Nekni yellan dɣa d timezgida n Lmasiḥ, ilaq ad neṭṭef di liman alamma d taggara, xaṭer iweṣṣa-yaɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilaq ad neṭṭef di liman alamma d taggara. Akka d-nniɣ cwi kan, yella d netta d aqerru, xaṭer d aḥeqqi i yella. Lferḥ-nneɣ yennekmal ar ɣur-s. Akka, Alyas, meslay-ik. Bɣiɣ ad kemmleɣ deg wawal n Sidna Ɛisa, anda i s-yenna i Buṭrus, keččini i yellan Petros, Petros, d aẓru, akka Petra, akka yettbedda fell-ak l'église, tella dɣa yiwet temdint di la Jordanie, qqaren-as Petra. Tebna akk s uẓru daxel n uẓru, tenǧer n udrar. Dɣa ilaq kan ad nẓer belli acu s-yenna Sidna Ɛisa umbeɛd, mi yekfa wawal-agi umbeɛd, yenna-yas yiwet lḥaǧa, yenna-yas a Buṭrus, ilaq ad tekkseḍ ulli-inu neɣ izamaren-iw. Ilaq ad ten-tekkseḍ. Wa anda i d-yebda le rôle-ines. Ur s-yenni ara ilaq ad ten-tḥekmeḍ s uɛekkaz. Ur s-yenni ara ilaq ad ten-tesegrirbeḍ neɣ claḍ ara teksen. Yenna-yas ilaq, pais mes brebis. Yenna-yas, awi-ten, sečč-iten, dafeɛ fell-asen, ḥareb fell-asen. D waki, annect-agi d'ailleurs, nettɛeṭṭil ad nuɣal ɣer deg wawal-agi, d acu lmeɛna n win iqeddcen di tmezgida. Lumeɛna, win yebɣan ad yili d aqeddac, ad iqdec, ad yezwar deg ugad iḥwaǧen. Win yebɣan ad yili d aqerru, ad yezwar deg at wexxam, ad yezwar ad iqdec i wat tmezgida. Ɣef wayagi i d-isawal Sidna Ɛisa. Ad neddem daɣen lḥaǧa nniḍen, ilaq ad nẓer belli l'église mačči ur tt-id-yefki ara Sidna Ɛisa i wakken ad tili d tin ara, d awal n l'église ara iɛeddin, ama di la politique, ama di la société. Xaṭer tura balak ukan anda ad naf di tmura nniḍen, ad naf église institution. Ur nezmir ara ad neddem l'église ad tuɣal d tin ara ineǧren abrid i yimdanen. Lumeɛna d awal n Sidi Ṛebbi ad t-ineǧren. Xaṭer ma nenna-d d l'église, di l'église ad nuɣal ar win i tt-iḥekmen. Ad nini d le pape i d-yennan akka, neɣ l'institution chrétienne i d-yennan akka. Netta, le mieux, neɣ ayen ilaqen, ad nuɣal kan s awal n Sidi Ṛebbi. Xaṭer liman-nneɣ yekka-d seg wayen nsell, ayen nsell yekka-d seg wawal n Sidi Ṛebbi. D waki i d ṣṣeḥ. Awal n Sidi Ṛebbi anda ad t-nɣer mliḥ, anda ad s-nsell mliḥ, anda ad t-necnu mliḥ di tmezgida. D ayaki i bɣiɣ ad d-iniɣ belli ilaq ara ad nessexleḍ gar leḥkem n Lmasiḥ di tmezgida, akked leqdic n umdan di tmezgida. Amin. Imi d-tudreḍ awal n Sidi Ṛebbi, d ayen igerrzen mliḥ mliḥ, xaṭer timezgida yettɛicin mebla awal n Sidi Ṛebbi ur telli ara d timezgida. Akken d-nenna akka, Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is d netta i d awal n Sidi Ṛebbi, yella d awal, yuɣal-d, yewwi-d ṣṣifa n umdan, akka lǧetta n umdan, iɛac-d am nekni. Timezgida ur ṭṭebbiqen ara, ur xeddmen ara awal n Sidi Ṛebbi, xaṭer aṭas qqaren-asen les sectes, tteffɣent-d, ttbeddilent lmeɛna n wawal, neɣ tteffɣent i wawal yellan n Sidi Ṛebbi, akken llant tmezgidin, Sidna Ɛisa yemmut ɣef poteau kan akka, ur yelli ara d Sidi Ṛebbi, d le prophète am wiyaḍ irkelli, donc akken s-neqqar les Témoins de Jéhovah, par exemple, tu vois, ur telli ara d l'église. Aṭas i yettɣilen l'église, axaṭer ayɣer d-neqqar akka, axaṭer di tmurt tura kan akka, yebda le mouvement akka, aṭas ayagi mi yebda, mazal ad ttawin akka, axaṭer ttakren-d akka imasiḥiyen yumnen s Lmasiḥ, d netta i yemmuten fell-aneɣ, yella d mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen, ttarran-t d, amek qqaren, d ṛṛasul kan, am akken yettwaceggeɛ-d kan. Ilaq ad sen-nefk daɣen i lewṣaya, ad ḥadren iman-nsen, i wakken Sidi Ṛebbi ad ten-yeǧǧ di tidet yellan, i yellan, ɛla ḥsab n wawal-is. Akka, Ibrahim, kečč ur ẓriɣ ma tesliḍ s les Témoins de Jéhovah, par exemple. Akka, nekkini xaṭer aṭas i yettɣilin d timezgida. Imi i k-d-nniɣ, yelha mliḥ ad nawi lwelha, xaṭer aṭas n watmaten d tiyessetmatin i yettwalin, meɛna win d-yusan ad iqleɛ liman-nsen, ad ten-yawi qbala ɣer lǧahennam, akken i qqaren. Icebba-d Ṛebbi, awal, yeɛni, amek i k-d-yenna, yerkez, mi ara tfehmeḍ belli ayen i d-yenna Sidna Ɛisa, win yumnen yis-i ad iɛic i lebda, win ur yumin ara yis-i ur yettɛici ara i lebda. Nezmer ara, yeɛni, ma yella tenniḍ-d tamezgida d awal Ṛebbi. Tamezgida ilaq ara ad yeffeɣ seg-s wawal Ṛebbi. Imi awal Ṛebbi, donc, Yuḥenna, ixef amezwaru, awal Ṛebbi, Sidna Ɛisa. Di tazwara, qbel, qbel, qbel ad d-xleq merra ddunit-agi, qbel ad d-ixleq merra ayen i d-ixleq Sidi Ṛebbi, yella-d wawal-agi. Awal-agi yella-d ar tama-s. Awal-agi d Sidi Ṛebbi, d tazmert n Sidi Ṛebbi. Cukkteɣ widak, yeɛni, yetteffɣen akkagini, ilaq ad d-uɣalen s awal Ṛebbi, wakken ad ẓallen, mačči s tezmert-nsen, lameɛna s Ṛṛuḥ Iqedsen, i wakken ad sen-d-iwehhi, yeɛni, ad sen-d-ibeggen d acu yellan, axaṭer ma yella ɣreɣ nekkini awal n Sidi Ṛebbi am tektabt nniḍen, yeɛni, je sais pas si on peut dire quelque chose de stérile, Aɛeqqar. Aɛeqqar, voilà. S'il y a pas de contenu, en fait, hein, ulac deg-s. Lameɛna ma yella qerbeɣ s awal Ṛebbi s wul zeddigen, hein? Ul n umdan ur zeddig ara. Lameɛna ma nili akked Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ixeddem, akken qqaren leɛǧeb, ayen ur zmireɣ ara nekkini, Ṛebbi yezmer ad t-ixdem. Donc, ma yella ad qerbeɣ s wul zeddigen, hein, l'humiliation, tsemma, ad kerfeɣ, pardon, l'humilité, yeɛni ad kerfeɣ tigecert-iw zdat n Sidi Ṛebbi, mi ara qerbeɣ ɣur-s. I wakken, yeɛni, ayen merra yellan n umdan-iw ad t-ḍeqqreɣ akkagi. Dayen, tura, d Sidi Ṛebbi ara d-iruḥen, yeɛni, d netta ay iɛicen deg umkan-iw. I wakken, yeɛni, ad nuɣal ar ṣṣeḥ. Tanemmirt. Ahat awal ad yiɣzif, xaṭer lukan nekcem daɣen, xaṭer aqerru n Lmasiḥ, lameɛna yefka-d ttawil, yefka-d Ṛṛuḥ Iqedsen, d netta i yesselḥayen timezgida, xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ iweɛd-aneɣ, ini-k axir-iyi ad aliɣ s igenwan, tama tayeffust n Baba, i wakken ad wen-d-ceggɛeɣ ayen i yi-iweɛd Baba, donc, d Ṛṛuḥ Iqedsen, a ɣ-yawin di tidet yellan. Mebla Ṛṛuḥ Lqudus, ur nezmir ara, ur tezmir ara ad tbedd tmezgida, ur yezmir ara ad ibeddel iman-nneɣ f tidet dɣa. D Ṛṛuḥ kan Lqudus, ahat, Ṛṛuḥ Iqedsen, ahat ar zdat akka ad d-nawi awal i wakken ad nessemɣer, xaṭer mebla Ṛṛuḥ Iqedsen, akken d-neqqar, timezgida d ulac i tella. Acu lweqt i d-hemman-aɣ-d Lyas Brahim, imi yella yid-neɣ gma-tneɣ Nur, ad s-neɛreḍ i wakken ad ɣ-d-yawi ccna i d-ihegga. Kini di leɛḍil ay atmaten, a tiyessetmatin, kenwi i d-ittwalin, ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-fkeɣ ttɛad ar tedwilt nniḍen. Ttmenniɣ ad yili tesfaydem-d seg wayen akka d-nehder akka. Nebɣa kan ad nawi lwelha-nwen belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad iqqim d netta i d aqerru n tmezgida, d aqerru n liman-nneɣ, d netta i d-ifkan liman-agi, i d-ixelqen liman deg wulawen-nneɣ i wakken ad namen yis, i wakken ad nettwasellek. Ttmenniɣ di Sidi Ṛebbi ad nemlil di sswayeɛ n lxir-agi, xas s ttawil-agi n tilivizyu neɣ akka udem ar wudem. Di leɛḍil qqimet-d yid-neɣ, burkeɣ-ken s ccna-agi n gma-tneɣ Nunur akked gma-tneɣ Ɣilas i t-id-iḍefren akka s dderbuka. Ar timlilit di lehna d lxir. Amin. Tanemmirt ay Arezqi. Ccna-yi qqareɣ-as ad neḥmed Ṛebbi, ccnawi seg wulawen-nneɣ. Ad neḥmed Ṛebbi s ccnawi seg wul-nneɣ, yefka-yaɣ tazmert ad nqabel leɛdaw-nneɣ. Ad neḥmed Ṛebbi s ccnawi seg wul-nneɣ, yefka-yaɣ tazmert ad nqabel leɛdaw-nneɣ. Yid-neɣ yettili, yid-neɣ yettili, ur ɣ-yettaǧǧa iman-nneɣ. Yid-neɣ yettili, yid-neɣ yettili, ur ɣ-yettaǧǧa iman-nneɣ. Alléluia, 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 Alléluia. Ur ɣ-yeǧǧi deg ddnub, yefka mmi-s f lǧal-nneɣ, ikkes-aɣ azaylu, inɛebba f tuyat-nneɣ. Ur ɣ-yeǧǧi deg ddnub, yefka mmi-s f lǧal-nneɣ, ikkes-aɣ azaylu, inɛebba f tuyat-nneɣ. Yid-neɣ yettidir, yid-neɣ yettidir, d netta i d tazmert-nneɣ. Yid-neɣ yettidir, yid-neɣ yettidir, d netta i d tazmert-nneɣ. leǧlal Umeɣlal-nneɣ. Ass-aya nefṛeḥ imi yella gar-aneɣ. Yas newwet afus i uǧlal Umeɣlal-nneɣ. Netta i d amenzu, netta i d taggara, am ass d-yuɣal ɣur-neɣ. Netta i d amenzu, netta i d taggara, am ass d-yuɣal ɣur-neɣ. Alléluia.